Hola chicos, hoy les voy a enseñar a hacer una placa de descanso o de bruxismo. Este es un 0,8 y este un 0,6. Esta es más blandita, es para casos no tan severos. Y esto es para un caso más severo. En cualquiera de los dos casos, el procedimiento es el mismo. Acá tenemos el modelo de la persona del paciente que se va a hacer en la placa. Y tenemos que mojarlo siempre y ponerlo, no, lo vamos a reservar ahí y tenemos que poner esto en la plaquita, en la termoformadora. Ahí lo terminamos de poner y la cerramos. Y ahora la prendemos. La prendemos y dejamos que la placa se infle y le ponemos el modelo mojado acá abajo. Bueno, ahí ya estaría para bajarlo. Tenemos que apagar la máquina y bajar y si no se entendió tenía que prender el vacío. Bueno, hasta que haya succionado bien, lo apago y ya estaría. Y ahora lo sacamos de ahí. Esperamos a que se enfríe, porque si lo toco está caliente y se me... En el caso de que por ahí haya algún globito, nos mojamos los dedos y le pasamos así en el... Ahora no tengo nada cerca para mojar, pero para que se siga, para que se aplane bien. Bueno, ahí ya se enfrió, aflojamos la máquina y lo sacamos. Queda así. Ahora con una tijerita, porque es blandito, se puede con una tijerita. Le damos forma de cada dientito. O como es blandita, se puede hacer arriba en la encía, que no va a lastimar. El caso del duro, hay que hacerlo dientito por dientito, ahí en el cuello, y darle la forma con el torno. Ahora procedemos a sacarlo y queda así. Y ahora lo cortamos. Y ahí le damos forma del paladar, no tan arriba, porque si no se puede, al estar durmiendo, se puede caer. O se puede salir de la boca. Y ahí le prolijamos. Y ya quedaría la plaquita de descanso o de bruxismo. Y así queda en la boca.